Après tant d'années perdues dans les nuits blanches de l'archiduc, voilà que toute la résonance harmonique des choses s'épanouit dans la montée du soir, alors que le silence de la mer s'infiltre imperceptiblement dans l'allée des soupirs, telle une esquisse de vertige toute de velours vermillon, tel un enchantement d'archonte triomphant, et telle une jonglerie de funambules tout en zébrure mordorée. Seulement voilà, avec le temps, tous nos pianos mécaniques se sont vus culbuter solides dans un horrible fracas par toute cette fureur qui ne s'est pas encore tue. Et nous, oui, nous, les saltimbanques de l'impossible, fascinés que nous sommes par l'éclat noir de l'abîme, tels des chercheurs désespérés des lignes d'ombre égarées dans la flèche du temps, qui, dit-on, surgit des brumes du passé, au cœur même d'une plaine opaque bordée de sinistres cyprès pensifs. Oui, nous devrons dorénavant nous consoler avec les vestiges du jour, où les mythiques cités perdues défileront devant nous telles des chimères d'un autre temps. Que d'affinités électives se sont stratifiées dans nos jours ensevelis, où nos chères reines mortes, tels d'immémoriaux clercs de femmes, accomplirent leur funeste destin de drame antique par devers nos immortelles ânes galantes. Et nous, oui, nous, les possédés de Dieu, qui, dans nos lendemains de conquête, n'avaient pour seule ambition que l'ensorcellement du monde, par devers les montagnes secrètes, où les jours de gloire et de persécution se sont métamorphosés au fil du temps en une si précieuse mélancolie nacrée. Or, il fut une époque où j'étais professeur de désir, ouais, monsieur, sous le regard bienveillant du grand vizir de la nuit. Époque glorieuse où, le vent dans les voiles, j'accompagnais les faiseurs de pluie sur les chemins du long voyage, toujours à l'affût des épiphanies des dieux. Et tels des enfants des étoiles, nous étions guetteurs d'ombre au pays des aveugles. À nous dès lors les abîmes du cœur par devers lesquels il nous fut loisible d'élaborer le grand traité des saisons de la vie. On naviguait aux commandes d'une invincible armada, et sans le savoir vraiment, on meublait lentement tout le théâtre de notre mémoire, où plein d'anamorphoses efflorescentes nous offrait une vue imprenable sur la terre promise. Mais c'est en passant du zénith au nadir que tous nos fabuleux phalanstères se sont effondrés dans une lenteur d'hypnose fascinante aussi bien que tragique, nous signifiant ainsi la fin des temps allégoriques pour nos fées rieuses et nos muses cabotines. C'est un peu comme le fou de l'île, et en tant que digne représentant de ma génération lyrique, que dans la montée du soir, il m'est plaisant d'évoquer ma très mémorable traversée du cap des tempêtes. Je me souviens très bien. C'était un jour très, très lent, quand tout à coup, rencontre fortuite aidant, je plongeai corps et âme dans la nuit de l'oubli vers une extravagante liaison secrète. Le troisième ange sur ma gauche m'avait pourtant bien avisé, mais n'écoutant que mon légendaire sextant de bronze, je n'avais qu'une idée en tête, m'immerger scherzo dans la psychanalyse du feu. Ah là là, et ce n'est qu'à la tombée du rideau qu'on peut voir tous les royaumes déchirés, et la ligne de beauté aller se perdre dans les tambours de la pluie. Maintes fois ai-je relaté ce triste épisode dans mes chroniques d'un temps loufoque. Mais qu'à cela ne tienne, qu'est-ce que le spasme de vivre, comme disait l'autre. Et ce n'est que par le biais de mes contes pour buveurs attardés que je pus connaître le temps d'une paix et que pour la suite du monde, je savais que s'avancerait lentement un terrible hiver de force, telle une fracture en rafale de verrouillage frénétique et très mortifère.
Or, à voir le marasme et le délabrement social actuel, on pourrait penser aisément qu'un somnolent sabotage est en cours, ou bien évidemment prime la raison d'État. Mais ne nous y trompons pas, car dans l'empire de la confusion vont affluer plein de mugissements sucrés et plein de cabotinages superfétatoires en cavalcade d'arrogance agressive, ce qui bien sûr sera propice pour une dégringolade enveloppée d'aberrations parcellaires, plus ou moins stratifiées en encrudalature pulsionnelle, avec comme fond de scène des charniers immondes où les brachycéphales de service vont jouer le rôle d'arrogants falsificateurs, et ce au mépris même des axiomes sacrés, laissant les mendiants d'azur que nous sommes empêtrés dans quelque acrimonie creuse où toutes les isanies protéiformes vont jaillir en combustion d'intrications cunéiformes et où pervenches dodulinantes, zinnia fantasques et saxifrages damassés en avalanches d'arabesques de staccato impavides seront transbahutés vers d'outrageantes voies transversales, là où les blasons blêmes de tous les lustucrus lourdeaux et débonnaires vont lamentablement s'épuiser en une logorée hyper festive par devers toutes nos heures saoules d'extase carnassière. Voilà. S'offriront à nous alors plein de sentiers de chimères au paroxysme corrosif, en dissonance de grabuge et de syllogismes pétrifiants, laissant le champ libre à tous les petits pantomimes de ce monde qui, tels des précurseurs inespérés, se répandront en bigoteries d'atermoiements, semant çà et là de colossales incompatibilités philosophiques et qui iront s'émiettant en silence durci. Mais toutes ces singularités chimériques, exacerbées par le ressentiment général, iront se fractionner en balbutiements de croque-mitaines sur de funestes tumulus, directement dans l'axe du néant. Et alors émergera de tout cet engrisaillement une formidable apologie tarabiscotée en calcédoine évanescente, surmontée de grosses goupilles cursives qui, telles d'ineffables fonctions logarithmiques, iront retentir en une incroyable volubilité extatique par devers toute l'émulsion opaline du temps, là où les vétustés volatiles de nos miragineries récurrentes exulteront en murmurations de coursives dolomitiques, par devers un paravent de célérité en métaphores lustrées de périphrases bleues de cobalt et d'apocopes en fractales euphoriques et lisses. Dès lors, subjugué par un tel ravissement, je dirais exactement comme Lucrèce, le poète latin, je vois à travers le vide s'accomplir les choses. Lucrèce. Le poète latin. Premier siècle avant Jésus-Christ. J'ai cru bon préciser pour être